Puilano khapang tabuk tei buchung chwng tabukno Behalabari ni siming Koilasohor thanani ready wnglai tongo. Tamo hwnkhe chini bwskango kwbangma gari tongo, escort tongo. Chwng tamo hwnkhe Behalabari ni siming chwng tabuk je Basaibari ni hoite Koilasohor chwng tamoni bagwi thana nai tongkha. Norok abo saimaya khuna chwng thana nai tongo tabuk, chini Khowai Behalabari amchaini borok gwnang takhuk je aro tongnai Gurupodo Debbarma eba tai tongo tei khoroksa Rajiv Debbarma hinwi borok kisa thanai sal swkango nok gana bono samung tang tongjakmani. O jora bono borok romwi tlang thangjakha Bangladesh ni BDR rok bai. Phiya ba abono tini yoknani hin khwnawino chwng jotono tabuk logi o tongo. Tamo hwnkhe chwng thanai tabuk Koilasohor borok thangnani oro tei kwbangma tongo chini logi o. Norokno chwng phunugwi tongnai chini Kok Tripura TV channel ni bisingtwi o mangpili no nai tongni choya karwi norok hambai. Sagar dara. Hambai chini media person chwngno, chwng haino hai tamnai swkang rogo chwng obo hai nahanai thanglaijak. Thangma bisingtwi chwng aphuru success wngliya. Tini bo bwswk jora twi success no chwng siya. Haino hai chwng tini thana bagwi ready wnglaijak. Biyani simi chwng joglaijak. Tabuk chwng phaijak yango, chini yango Behelabari amchai laiwi chwng lamao, chwng bahai wngno abo jotono tamnai mwtai ba Kaitor thani suridi. Chwng swkang thangma hai do kiphilma phano abo saimaya. Abo hai chwng tini thangna bagwi jotono ready wngjak. Jotono hambai. Chalo, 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 chalo. Borokno kaham kwrwng khe thangwi receive khaimani hinwi. Hingkhe chwng tini tabuk yapri selaijak. Chwng lama je NH 208 ni lamao chwng phaisok baijak. Chwng kisu jora lama rok hamya, haiphano chwng aste aste agongnai hinwi chwng phungni haite hor 3ta 4ta rok haite chwng jogalaijak jotono thanani bagwi. Hingkhe chwng tabuk lam rilai tongo. Hambai. Phaimani bagwi tabuk phano chini bwkhao kirimani tongkho, je tei waisa wdang no wdang ya, abo sure hin phano chwng uansugwi maya je wdang wngno abono kirilai tongo ta, hai phano chwng bini bwmakhang nukya sak chwng asaya. Tabuk swk jora phano norok asaya kho? Swkango bo chwng obo hai khe dui tin bar ma kiphilma bagwi asai maya, asa nani hini bo se chwng asai maya wngwi tongo ta. Norok je nini logi song omo hai khe thangmani yagulo bwswk jora nokni nukhungo jwngjal wngwi norok katiwi tong tabuk swk jora? Abo mwswk hini sana se kok kwrwi, jini nukhungo je kosto khai choli ma tongwi kha bo kwrwini bagwi ang niji sachung ajinani ma kosto belai khe nangkha ani bwsarokno ba chwrairokno pori riwi tonina bagwi ang tabuk kosto mosto khe tabuk swk jora Kaitorni hamari bai chwng ang swk khe phan khe ang sokpaima kha hinwi ang Kaitorno belai kheno hambai ma rwo. Belai no hambai, aboni bisingo chwng.